Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, buat ne'ebé Timor-Leste kontribui ba ASEAN mak hametin dame iha rai-laran. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Sesta ne'e hateten, buat ne'ebé kontribui ba Estadu no Governu ba ASEAN mak hametin dame iha rai-laran. Tanba ne'e Prezidente Repúblika husu ema hotu, husi aldeia, suku to'o nasionál, presiza hametin dame. Sin, boot liu mak ne'e. Ida. Saida mak ita bele kontribui governu, Estadu ba ASEAN? Kontribui ba ita-nia an rasik, ba família Timor, ba aldeia, suku sira. Hametin dame iha rai-laran. Ne'e maka objetivu boot liu. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika husu estudante sira kontinua estuda, tanba nasaun ne'ebé oin presiza ema ne'ebé matenek. Maibé Xefe Estadu rekoñese, estudante barak sei hasoru susar bainhira hala'o estudu. Xefe Estadu hateten, Estadu iha obrigasaun tenke tau orsamentu, maibé la'ós de'it ba Ministériu Edukasaun, maibé orsamentu ne'ebé konsidera hadi'a estudante sira-nia estudu fatin. Emerenciana Pinto, STL News.